Sir. Natural boundary ta do. Kipiji alam ke ave. Seta netum ke pini abang chekroi lo, dak netum thana ta bipo, university, state university ta dak bipo, lapen JNV school ta netum dak bipo, lapen ke dak ke netum jat ta netum ta ilongpo abang ta klem longpo. Ta la longle latum. Agree lo ke la, pini ke latum ke la Karbi Anglong longle. Sir, la 1951 pen ke last pillar ta netum kimpo la. Dak ke tiarpo ta, netum pensi tiarpo. Dei. Karbi Anglong mate dak Tapat arong arat mate ahoi adui along klem rapet dam rapet, neli kachinghon korte ingjir kedo-an atum amen pen nangtum aphan kardom nangpilo, kardom. Pini ilitum neng karong arni lapen pini ke isi a historic kala arni lo. Athe ilitum labangso Tapat pen Lopangap alam ke arji dingklui aningkan pen chebohong lo, cherbu chengchek lo. Pen labangso adim ke ilitum arji dingklui aningkan si punedetlo, ilitum Karbi atum lahai hui anglong arlo kengpak ta chebidam longledetlo. Seta pini ilitum neng karong nangji, kachehok nangji abang ke ilitum kachinghon, ilitum kachinghon nai, ilitum a CEM Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang, lapen pini Meghalaya pen nangchetongdun ilitum a Deputy Minister Sniawbha Langdhar, alangli ke Deputy Chief Minister lo Meghalaya along, lapen alanglitum Meghalaya pen a Chief Secretary dolo, lapen ilitum Assam pen tame itum a Deputy Chief Secretary ta dolo, additional, sorry. Lapen thu pini ilitum ladak Amri along pen itum kachepahai pon itum a MLA sir atum ta dolo, pen Team Karbi Anglong atum ta dolo, lapen Meghalaya pen ta ongdung arat vanglo. Lasi pini labangso longle phelang adim abang pini klardak klarsap pen kachingki pon pen kachingvai pon pen alamthe ta ilitum longlo. Lasi ilitum sitame pini pen penap pen anke ilitum penar akorte atum aphan ta ilitum ta thangta pasungdun longlelo. Lapen bang sitame itum labangso anglong ajo katiki damji kanghoi damji aling seta bang ta ilitum nangpesungdundetlo. Lasi pini nelitum chingkilo, ilitum a CEM Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chingki chingvailo. Je non labangso longle khali adim abang ke nanglitum nangrap nangpo, ladak abang ke nelitum hanso mate parok jangphong seta lothe seta hajat seta netum inghoi posar, lasi alangli nangrapdun, nanglihin pen nangrapdun nangji pulo. Lasi alangli ta nangchechaklo, pen ilitum a local a MLA lo, ilitum a sir Doctor Habe Teron ta alangli ta nelitum aphan nangchechaklo, alanglihin pen ta ilitum aphan nangrapdunpo. Lasi neng aronglo, itum kadokave dak adon tin lapen ahum tin tame labangso anglong akhali ajo an abang ke ilitum kachoklem pon rapet, chodam pon rapet lonang. Lasi ilitum ke kachebohong kachervu pen lok itum ke munsam longle. Si non abang ke ilitum a sir atum ta bang itum aphan nangkilit nangkeja pon mesenlo. Lasi labangso atengsi ilitum ta cherap chetudun bomlonang, pen labangso adim ta ilitum klem pon rapet lonang, la-anchotlo.